Hello, leikashiya Tangkhulnaobing, nathum saikorali iwui channel hili latluida welcome sāluishitdalei. Kala kachikathāna iwui channel hi achina khare sāda khayang sāsākha, nathumli welcome to my family kaji hi hāngluishitdalei. Achiva agatowui kachotli ameina khamathān kajili machukrumsei. Iso eina Jacob meinao anina. Iso hina ameina. Kala Isowui naothotbing chili Edomites da hoi. Israelwui, Jacobwui naothotbing chili Israelites or Judah da kahona. Tachithāda sāda, kathāda agatowui kachot chili ameina mathānhaokhala kaji hi ithum machukrumluishitsei. Kathāda Israelna kachot atam chitharan, Jacobwui naothotbing, Israelbing hina kachot atam chitharan, Isowui naothot, Edomites bing hina kathāda mathānhao, kathāda ringphāhao kaji hi machukrumsei. Kala hina ithumwui context li kathāda apply sāda leikhala kajila machukrumluishitsei. Rimeikapta ina hithāda clarify sāmingaiya kajiva, i theological students na. Kala theological students akha sāda, ina iwui channel li khamatui atam chitharan Bible li relate sālaga matui. Kala ithumwui shokda khalei context li apply sālaga, chithāda tamkhui kapai zangsākha da chiwui ningrin eina khamatui kasāna. Iwui channel bing hili khipālikha rinlaga khamatui mazanglākmana, kala personal sālāk einala makhuimilu kaji hi rimeithuida i clarify sāmikhangaina. Hāngkahai thāda, Iso hi Edomites wui avāna. Jacob hi Israelites bingwui avāna. Chithāda sāda, Iso eina Jacob mawon sāthuikahaiwui thili, ani thikahaiwui thili, ani khaniwui naongarābing, naothotbing hi mashitlāk eina okthuila? O kathāda rā, kala kathāda ringsā, kathāda kaihao kaji chi teomeikha relate sā. Iso eina Jacobwui naothotbing mashitta okthuimangmada, ani khani, ngalei khani chiwui leikashi chi wuklungwui leikashi maningmana. Yuikashi, mikpaikashi, kakharam hina pemlaga okkathui ngalei khanina. Israelnaobingna Edomnaobingli lansimrinli mathāmeikahai chitharan, shikeili mathāmeikahai chitharan, yuikashi china kapema ngaleina. Chithāda sāda ngalei khani hi ayarwui shong eina yangkharāliva mashitlāk eina okthuisālapai. Kachipava ngalei khani hi nganailāk eina okthui, khongnai ngaleina. Chithāda sāda ayar ngaleiwui eina yangkharā atam chitharanva ngalei khani hi mashitlāk eina makaikapai ngalei sāda theirai. Edomnaobingna kaphungtungli okthui, lunggui china kuinamlaga, raipan mathālāk eina sālaga, Edomnaobingna athumwui ning hili langkaso china pemda, ithumwui ngaleili khipāna rāmungshapkida, ithumwui raipanli khipāna rāzangshapkida da, athum malung pinglāk eina Varivara chili mangachila, athumwui raipanpa chili shitsanglaga okthuiya miyurna. Athumwui ngalei china, athumwui raipan china, athumwui vaikhur china, kala athumwui apam china Edomnaobingli langsong ngasakhaowa. Chithāda okthuida leilaga, Babylon ngalei hina Israel ngalei chili rai rātāhaowa. Rai rātālaga Babylonnaobing china Israelnaobing mi tarākhali rātukhuihaowa. Awui agato chili tukhuida khalei, awui agato chili minamna sāda khalei, awui agato chili chipatlaga, yomlaga, rao sāngasakkida tukhuida khalei chili Edomnaobingna mathānda lumlao sāi. Jerusalemwui keinung hi Babylonnaobingna rāsākhaimihaowa. Athumwui mikli chithāda rāsākhai pamsālala Edomnaobing khamathān eina ngasoda yangpamma. Kachap khon, khangakao khon, khangavao khon china pemhaowa ngalei chi. Chithāsālala Edomnaobing makanmimana. Awui agatona chākachot chāngda ringngada okthui pamsālala Edomnaobing theitheilaga makathei sāhaowa. Shāshālaga makashā sāhaowa. Pheipāng kasālala makakāya mirin chili okthuihaowa. Atam akhali agato kala amei sāda okthui kasā ngalei khani kho. Achiva, yuikashi, yangkashi, mikpaikashi china maram sālaga, yangkashina awui agatoli rākhuithuihai sālala, pāng makakharara Edom ngalei ngasāhao kho. Atam chitharan, Judahwui mibing china ngakaodai, Edom, na kali leida lei do, ishāmei na kali leida lei do, kha Edom ngalei khanā makashā, mik makatheiya mirin chili okthuihaowa. Edomnaobing mangachonmana, ngashimshida kharopta matuipamma. Athum ringkaphā khamathānwui laa sāi. Athum lumshilao singkai. Ngachonmiki kaji mahut chili, Edomnaobing china, Israelitenaobingna Babylonnaobingwui eina khayām atam chili, athumna Israelitenaobing chili tukhuilaga Babylonnaobingli eina tangdala misang kashapa Edomna. Athumwui langkaso, athumwui khayā ningkhanganing, athumwui themkharek china maram sālaga, aja Israel ngaleili, aja i katowui mirinli shokda khalei thotchan hi iwuiliva marāshokmara kaji chi Edomnaobingwui ningli zangtita. Chiwui vang eina athum themkharek langkaso china maram sālaga Israelnaobingli makhangachonna. Shokda khalei problems hi iwui problems maningmana da khuithui kahai Edomnaobingna. Meinaoni mashitlāk eina okthui ngarumki kaji chiwui mahutli leikashi sākahai khami hi Edomna ko. Israelnaobingna Edomnaobingli shitsang kasā saikora aremang sākhangasak chi Edomna ko. Obadiahwui chapter 1 wui verse 3 chili hithāda sanghaida leida. Kayākha langsoda matui khalei chilaga, ili khipāna ngakhunta shapra do kaji tuiyār hi Edomnaobingna shikachinna. Lungkai kachui apam chili pamda langkaso china athumli yuihaowa. Wukkhanangmeithui kaji akhava, Psalm 137 wui verse 7 chili ithumna pākha, Edomnaobing china Israelitenaobing chili Babylonnaobing china shaoda leilaga, athumli rekkharekda leilaga, Edomnaobing china chila shaokhailu, chila shaokhailu da ngavaowa da hāngda leida. Chiyākha vāshungda yangkakharinga keinung ko. Athumwui ringkaphā china yuikahaiwui vang athumwui ning wuklung mararhaowa. Athumwui wungram, athumwui keinung, khipānakhala masākhairarmara kaji ningli shaptit ngasakhaowa. Langkaso china pemngasak kahaina Edomli. Judahli, Israel ngaleili Edomnaobingna yorzāhaowa. Kha Obadiah chapter 1 wui verse 15 chili ithumna pākha, Varivarana hithāda hānghaida leida. Aja nana na katoli sākahai chi, chi tākam eina nalila sāra kaji Varivarana marānmihaisai. Obadiah chapter 1 wui verse 4 chili Varivarana Edomnaobingli hithāda hānga. Nana khalāng thāda kachuiyali paizat sālala, nawui athip sirā ngachaili sāsālala, ina nali ngakhuntara da hāngda. Edomna shitsang kasā, Edomna chihān kasā ngasotnaobing china Edomli betray ngasāpapama. Edomna Israelitenaobingli betray kasā chithāda, alila ana shitsang kasā keinungbing chi, chibing china ali betray sāpapama. Chithāda sāda Edom kaho ngalei hi thotchanwui eina kashimān samphanga. Babylonna Edomli attack sāi, Israelli sākahaiwui thili chili. Kha Babylonna attack kasā chi ngalāngda masāmana. Zingkum 150wui thili sāi kaji hi historians bingna hānga. Atam akhali langsolāk eina leikasā Edomwui keinung, iwui keinung hiliva khipānakhala masāzurarmara da shitsang kasā chi, langkaso china maram sālaga Babylonna rāngatākluishita. Tribe kateibing chinala ngataklaga khanaowali Nabateans kaho lamhāngwui tribe yurchap akhana ungmasunglaga Edomwui ngalei sāshimānmihaowa. Edomli leikasā mibing Edom ngalei chiwui eina zattuiser haowa. Athumwui ngashan, athumwui khayā, athumwui tui saikora shimānhaowa. Yur makhaleiya mi ngasāhaowa Edomnaobing. Athumwui miyur kachikathā ringkashokbing china Idumeans da aming phokkhuilaga Edom kaji ngalei chieina zatthuilaga athum chithāda thotchan chi shimānkahaina. Edom kaji ngalei thotchanwui eina shimānhaowa. Obadiah chapter 1 wui verse 18 chili, Varivarana Edom kaji miyur akha eina tangdala maringmara da hānga. Kha hi maringmara kaji tuipai hina khi kahāng khala jilaga, athumwui miyur saikora sāthathaora kaji maningmana. Kha ngalei Edom kaji hi maleiluimara kaji chili kahāngna. Athumna athumwui agato Judahnaobing chili sākahai chi tākam eina Edomnaobinglila shokpapam ko. Theitheilaga makhangachon, langkaso china malipkahai, miwui kachotli matheikhami, yuikashi, yangkashi hina maram sālaga Edom ngalei kongkhalei ko. Athumna pamda khalei kaphung, athumwui raipan, athumwui ngavei china ithumli kanmishapra da phaning kasā saikora aremang ngasā ko. Athumli kuikhanama kaphung, kala athumwui ngavei, athumwui raipan china athumli kanmishapra da phaning kasā Edom ngalei hi khayaklāk kahai, maishisa eina kashimāna yur akha sāda shimānhaowa. Aja itom thāda kharing miyur mazangda lei do? Nawui khongnaina kachotli nana khamathān, nawui ngasotnaona ringkhanga chili nawui ringkaphā, yangkashi, yuikashi chiwui rao sāthuilaga ringda khalei mirin, nawui khongnai chili athut khuikhavai vang, nana yangkashili ngasotnao sālaga athut kakhui. Aja itomwui ngalei hina Babylonli khangashik maleilāk sālala, Israelnaobingli yangkashi china maram sālaga, Israelnaobing tukhuilaga Babylonli mikasang, aja na iwui mirinli chikathā mirinli maringda lei do? Theitheilaga makathei kasā, shāshālaga makashā kasā, chiwui mirin chili na i maokthuida lei do? Mashunga kaji theithei sālala mangachonkhami, hi mashunna kaji theithei sālala mashun chili manganingkhami, makhangachonpa chimangna matangluihaila kharopta matuishanlui kaji, ashi shimkhur chiva chotngayida kachot eina da, mipa chiva ana sākahai morei chi athishurda Varivarana ali tandi khami eina da, da na ina kharoplaga matuida khalei, na iwui mirinli ana chotda khalei thāda machotmara chi na i hāngshaplākrala? Na i khalatta tharhaira da makhuilākasa. Mikumo ithumwui mirinli khipākha tharmathinglāk eina kharing mirin maringrarlākmana, kala maringlākmana. Khamakhaowa morei nung chili okthuiserda khaleina. Kha chili okthui sālala, na iwui morei chi na i khalatta phaptālaga, Varivarali hamsanglaga okthuingasakngai. Iwui lifestyle, iwui mirin kharing kharakli yanglaga, itomnaobingna langkaso chithāda na ina langsolaga okthuida leila? Itomnaobingna raipan ngavei awui kaphung chili yanglaga, china ninglum khangasak chithāda na inala iwui khayā, iwui position, kala iwui mirin, iwui kharing kharak, ina singda khalei otpam china ili ninglum ngasakda leila? China langso ngasakda leila? Machuksa. Iva lan leida, iva naomayara tarākha leida, iva chinaongarā, iwui chinaongarābingva shānglāka da phaningda khalei, iwui naongarābingva kathem thangkhamei mirin chili okthuiserda leida na ina langso kapam. Kachamnaobingli yangkateolaga okthuida khalei, makhalei makathuknaobing chili na ina yangkateolaga okthuida khalei, aja na ina shāngda khalei chithāda akhama ana shāngsāpai kho. Aja na ina kachamnaobing chili yangtāda khalei thāda akhama nalila athumnala yangtāsāpai kho. Mikumo ithumwui mirin hi Varivarawui pāngli lei kaji hi mamalaihaiasa. Atam akhali themreklāk langsolāk eina leikasā itom thotchanwui eina shimānhao kho. Varivarana chiyākha kasaka tandi khuimilāk kho. Varena itom ngalei chili khonshat katā chi na iwui mirinli matāmara da hāngshaplākrala? Hiva iwui problem maningmana, hiva iwui issue maningmana, shokda khalei hiva i mazangngayimana da mashunga kaji theithei sālala manganingkhami kaji hi Varivarawui mangāliva khamashung ot maningmana. Mili lukhamashanliva na iwui ringkaphāpa chili sakmeida khuithuikahai itomnaobingwui mirinlāk kho. Akhana akhawui kakhanang phungngachonlu kaji hi Bible li sālala repeated sālāk eina hānga. Kha ithumwui mirinli chi ringshokki kaji hi saklāka. Mikumo ithumwui mirin hi interdependent life li ringda khaleina. Depend sāngaroksera. Aja ina yangshihaowa da, ina ali makannāmara kaji i mahāngpailākmana. Kannā rāsāsera. Atam akhali Israelnaobingna Edomnaobing chili kannālāk eina khangakao chitharan Edomnaobingna mashāmithumada. Chithākhameina Babylonna Edomnaobing chili rai rākasā atam chitharan Edomnaobing sālala Israelnaobing chili makaphaning maningmada. Athum phaninglāka. Kha athumna sākahai chiwui vang Varivarana athumli tandi khamina. Babylonnaobingna Israelnaobing chili rai marātāranglaga Israel eina Edom mashitlāk eina okthuisāya da history nala hānga. Athum leisakla sāngarumsāya. Shongfala ngarumsāya. Kala ngayur kapamla ngayur pam kasāya, keinung khanina. Kha Israelwui chotmeikap kaji atam chili Edomna nothāhao kho. Edomna ali minamda betray sāhaowa. Mikumo ithumwui wuklung hi na iwui chotmeikap kaji atam chili thei ji. Aja kachot, chara katā, kakhanang, sikaphei hi nawui khongnaipawui ngasāsālapai. Kha akhama nawui ngasāsāpai kho. ana chi ringda khalei, ana ngavaoda khalei, ana chapda khalei chili, nana makhangkhuimila, nana chili ngashimshilaga okthuisākha, akhama na iwui mirinli marāshokmara kaji maleimana ko. Mirinli kachot kachāng lokhui kahai maleilākmana. Chara kathā mi akhana lokhui kahai maleilākmana. Aja ana chara tāda khalei chi, akhama nana chara tāsālapai. Jonathan eina Davidwui mirinli ngahiaoluishitsa. Jonathan Davidwui vang tarākha shida chikatmilāka ko. First Samuel chapter 19 wui verse 1 chili, awunga Saul hina Jonathanli Davidli sāthat khavai vang kasoi. Kala First Samuel chapter 19 wui verse 4 chili, Jonathanna Davidwui kaphā tarākha hānglaga awui vang Saulwui mangāli nganingmi. First Samuel chapter 19 wui verse 2 chilila, Jonathanna Davidli ashāvā Saulwui plan katonga hānga. Kala First Samuel chapter 20 wui verse 33 chili, awunga Saulna malungkhavāt china maram sālaga awui naomayara Jonathanli kazei einala phara. Chiyākha vāshungda Jonathanna Davidwui vang nganingmi. Ina hili hāngkhangai banava, David Jonathanwui shimkhurla? Shimkhur maningmana. David Jonathanwui vang khipā do? Ngasotnaona. Kha khiwuivang eina Jonathanna Davidwui vang chiyākha nganingmihao do? Mashun chi Jonathan thei. Jonathan phaptāya kajiva awui avāva Saulna sāda khalei hi mamashungmana, hi maishira kaji chi a phaptāya. Chithāda sāda awunga Davidna awunga pam kakhui kahaiwui thili, ana Jonathanli mamalailākmada, Jonathanwui naongarā vāshungda ana ngaleila ngakaimilaga okthuingasaka. China kaphā sākahai ithumwui mirinli khikha tākhanar mangasāmana kaji chi sālala, David eina Saul, David eina Jonathanwui eina ithumna theikhuipai. David eina Jonathan ashee maninglākma ko. Kha Edom eina Israelva, Judahva ashee ko. Ashee china ashee chili betray kasāna. Edomna Israelwui shitkasang chili betray kasāna. Corrie ten Boom, phaolāk kahaiya Christian motivational speaker akhana. Ana hithāda hānga, rot khamarat kashok hi mikumo ithumwui mirinli leikashi chithei khavai vang Varivarana opportunity khamina da ana hānga. Edomli Varivarana Edomwui shitkasang, Edomwui leikashi chithei khavai vang opportunity mi. Babylonna rai rākasā atam chitharan, Edomna kachangkhat Israelli meinaoni sāda leikashiwui zak eina okthuirumsāsi kajiva ngachonmihaisāra. Varivarana chi opportunity chi Edomli mi. Kha Edomna opportunity chi makhuila sāshimān kahaina. Aja Varivarana na ili opportunity misāpai ko. Na iwui khongnaina chotda khalei atam chi, Varivarana na ili ngachon khavai vang opportunity khami sāsāpai. Ngachonsa, na ina sāmi kashap chiva sāmisa. Sinā lupā lan khangachon hina mang khangachonna da makhuihaisa. Na iwui yang, na iwui pangshap, na iwui atam chikat khami chi, chila saklāk kahaiya khangachonlāka. Chithāda sāda leikashiyabing, ina aja ngahānkhangaiva, na i kali nganingda lei do? Na i Edomwui mirin chili okthuida leila? Or na i Jonathanwui mirin chili okthuida lei do? Nawui ngasotnaona kongkhalui chili nana mathānda leila? Nawui khongnainaona kachap chili nana manuda leila? Mik rakraklaga khangapeowa mirinli okathui, khanā kālaga, shāshālaga makashāi mirin chili okthuida khalei Edomwui mirinlāk ko. Aja na i chili okthuida leila? Mamalaihaisa, Edom kathāda kongluihaokhala kaji. Langkaso, themkharek, khayā ning khanganing kaji hina maram sālaga Edom kongkhalui ko. Aja na ina miwui kachot chili mathānda leiakha, aja na ina miwui kachot chili ringphāda lumlaoda na ina lumshilao khuikālaga pamda leiakha, Varivarana chiwui atam nalila khuirāmipai ko. Israelwui thotchanli shokkahai chi thākhamei Edomwuilila shok ko. Edomwuili shokkahai chi aja na iwui mirinli mashokmara kaji mahāngrarmara ko. Leishireklaga anao lamshong sākathat Edomwui acham ko. Israelli agato akhana da leishireklaga, Israelwui chotchāngmeikap kaji atam chiliva nothākahai, khipākha makhaleiya marānao thāda haimikahai chi Edomwui acham ko. Mikumo ithumwui mirinli maikashi kaji hi kachungava yangkashibingwui eina marāmana ko. Na ina nganaimeithui kaji mi chiwui eina maikashi samphang ko. Israelnaona Edomnaobingli shitsang khana chiwui vang, Edomnaobingna ngachonmihaora kajiwui shitkasang chieina ngasoda rai khangararna dala hānga. Kha Israelwui shitkasang Edomna sākhaimihao ko. Nganailāk kahaiya ashee china betray sākahai ko. Chithāda sāda, aja na iwui mirin hi sālala, na ina mi kateibingwui kachot chili mathānlaga, ringphālaga, lunglaolaga okthuida leiakha, Edomli shokkahai thotchan na iwui mirinlila shokpaiya kaji hi mamalaihaisa. Katomsa khamathā kasā chili, ngachonsa na ili khangakao chitharan, mik khangapeo, khanā khangakhok, pheipāng kateka mirin chili maokthuihaisa. Nganākhui kahai kala shākhui kahai nathum saikorali Varivarāwui makhavāta sokhami chi tāshungmiranu. Amen.